Ngomnye wemibutho eyalwela inkululeko kweli lizwe, sithetha nje unesihlalo esinye kwibhunga lesixeko saseKapa. Ngoku i-PAC icela abavoti ukuba bayivotele ukuze yenyuse inani lezikhundla zayo kwibhunga, ukuze iphucule ubomi babantu ababesakuhlala kwiindawo ezihlelelekileyo, kulwaphulo-mthetho oluphezulu, indlala kunye nokungaziswa kweenkonzo. Kulo rhulumente sinaye, ingakumbi kwesi sixeko seKapa, inkqubo isezeziya zorhulumente ogqithileyo. Into esiye sayibona kufakwe nje abantu bakuthi kulo rhulumente, kodwa ii-systems zona, iinkqubo zonke zezorhulumente ogqithileyo. Eli qela likwaphefumle ngeeposta zonyulo ze-DA ezise-Phoenix KwaZulu-Natal. Lithi zezinye zezizathu zokuba kubekho utshintsho kulawulo lwesi sixeko saseKapa. Lenza amabango okuba iqela elilawulayo alikhathali ngobomi babantu abahlala ezilokishini. Uyabona buhlala kumazwe amabini ohlukeneyo. Impilo ehlalwa ngabantu basezilokishini yohluke kakhulu kwimpilo ehlalwa ngabantu abahlala kweza suburbs. Lamkelwe ngezandla ezishushu ngumvoti othe unyulo lubalulekile. Into endime ngayo into yoba akubalulekanga uba uthi awuzuvota, because ngongavoti kwakho ayizukwenzela nto loo nto ekugqibeleni. Ndingulula Mamatya weendaba ze-SABC eKapa.